Nraug Txuj hlub Nraug Nkauj Qav yog ib txoj dab neeg zoo saib thiab dhov duab tau zoo saib kawg nkaus li, es los peb soj ua ke seb kuv yuav muab piav zoo li cas thiab. Nyob li puag thaum ntawd ntuj tsim teb raug ces tseem tsim tau ib khub niam txiv nkawd los ua neej nyob rau hauv ib lub me nyuam zos me me. Tom qab nkawd los ua neej los sib yuav tau xya lub xyoo nkawd tsis muaj me tub me nyuam tsis muaj tub muaj ki nrog luag li lauj. Thaum no tus txiv thiab tus niam nkawd thiaj tau sib sab laj, tus txiv thiaj hais rau tus niam hais tias, koj niam, cas wb tsis muaj tub muaj ki nrog luag li, wb twb laus lawm thiab. Ces cia wb mus saib Saub seb Saub hais li cas rau wb. Tom qab ntawd nkawd thiaj tau mus saib Saub nyob rau hauv ib lub qab tsuas thiaj mus pom ib tug yawm saub nyob rau hauv. Tus yawm saub no thiaj hais rau nkawd hais tias kom nkawd rov qab los tsev, tsis ntev tom qab xwb nkawd yuav muaj ib tug me nyuam, kom nkawd muab tis lub npe hu ua Nraug Txuj. Dhau li ntawd los ua ciav tsis ntev xwb tus niam txawm cia li xeeb tub muaj tau ib tug me nyuam nyob rau hauv plab tau cuaj lub hlis. Thaum no tus niam thiab tus txiv no nkawd los muaj tus me nyuam no ces nkawd zoo zoo siab lauj, ces nkawd txawm yug tau tus me nyuam no tawm los. Ua ciav yog ib tug me tub ntxim ntxim hlub kawg nkaus li, ces tus txiv txawm hais tias, koj niam, zaum no wb yug tau ib tug me tub lawm ces wb yuav tau muab hu ua Nraug Txuj li tus yawm saub ntawd hais lauj. No ces nkawd txawm muab nkawd tus me nyuam no hu ua Nraug Txuj lauj. Dhau li ntawd los tom qab no nkawd los tu tus me nyuam no tau peb lub xyoos xwb ua ciav tus me nyuam no yog ib tug me nyuam txim txiaj muaj lub laj lim tswv yim zoo. Nws txawm me me xwb los nws yeej paub tab paub hlub niam hlub txiv paub hwm niam hwm txiv. Nws pom me kab me zaum, me muv me nas me noog nyob ntawm tej los nws yeej tsis lam tua kiag li. Nws pom tus ntsaum no ntxeev tiaj los nws tseem muab kho rov qab rau kom tus ntsaum no mus tau kev. Nws pom tus me muv no ntxeev tiaj es poob rau hauv av los nws tseem muab nqa mus cia ntawm daim nplooj es kom ya mus. Ces thaum no Nraug Txuj txiv paub tau lawm hais tias Nraug Txuj yog ib tug me nyuam txim txiaj, yog ib tug me nyuam mloog lus, yog ib tug me nyuam muaj lub laj lim tswv yim zoo, muaj lub zeem muag zoo rau yav tom ntej, ces nkawd kuj zoo zoo siab lauj. Tiam sis dhau li ntawd los tsis muaj txoj hmoo thiab Nraug Txuj txiv kuj tau tag lub neej txoj sia lawm, ces tshuav Nraug Txuj niam thiab Nraug Txuj nkawd nyob ua ke, nkawd nyob ib lub tsev nkawd txom txom nyem lauj. Ces thaum no zej zog tseem tsis nyiam Nraug Txuj niam thiab Nraug Txuj nkawd kiag li. Ces nkawd txom txom nyem, thaum no Nraug Txuj twb loj tiav hluas lawm, Nraug Txuj niam twb laus laus lawm, ces Nraug Txuj niaj hnub mus txiav dej txiav taws coj los pauv mov rau nkawd ib niam tub noj lauj. Ces thaum no Nraug Txuj txawm mus txiav taws ua ciav, Nraug Txuj mus mus txog ib lub hav zoov loj loj, pom lawv tuaj cuab ib co hlua, ua ciav mag tau ib tug plis. Tus plis no mas yog ib tug plis txaij nraug zees zoo nkauj kawg nkaus li. Ces Nraug Txuj txawm mus txiav taws, ces tus plis txawm hais rau Nraug Txuj hais tias, Nraug Txuj, kuv thov koj pab tso kuv kom kuv dim ntawm lub voj hlua no mus, yog xab txheeb lwm hnub koj tsis xav tau kev pab los tseg, yog koj xav tau kev pab dab tsi koj hu txog kuv Nraug Plis, kuv yuav los pab koj. Ces thaum no Nraug Txuj thiaj li tau muab tus plis no tso lawm. Ces muaj ib hnub Nraug Txuj tseem rov qab mus txiav taws dua thiab. Ces txawm mus mag tau, txawm mus pom lawv ib rooj hlua dua thiab, rov qab mag tau ib tug hos huam zoo zoo nkauj txaij nraug zees thiab. Ces thaum no Nraug Txuj thiaj hais rau, tus huam no thiaj hais rau Nraug Txuj hais tias, Nraug Txuj, thov koj muab kuv tso mus es muaj ib hnub tom ntej koj xav tau kev pab dab tsi, yog koj tsis vam txog kuv los tseg, yog koj vam txog kuv, kuv yuav los pab koj li qhov kuv pab tau, es thov koj tso kuv mus. Ces tub Nraug Txuj thiaj li xav xav, tub Nraug Txuj thiaj li muab tus hos huam no tso mus lawm thiab. Dhau li ntawd los tub Nraug Txuj thiaj txawm mus txiav taws los rau nws niam nkawd rauv tom tsev no lawm. Tom qab ntawd los tsis tau pes tsawg xyoo xwb ces tub Nraug Txuj niam kuj muaj lub hnub nyoog laus zuj zus lawm tiag. Ces thaum no tub Nraug Txuj niam mob mob lawm, ces tub Nraug Txuj niam thiaj hais tub Nraug Txuj hais tias, Me tub, yog muaj ib hnub tom ntej no kuv tsis nrog koj nyob lawm, koj xyaum ua ib tug neeg zoo, ua ib tug neeg dawb huv, ua ib tug neeg txim txiaj, tsis txhob mus huab noj huab haus, tsis txhob muab luag tug los ua yus tug. Txawm koj txom txom nyem los koj yuav tsum ua ib tug neeg ncaj ncees, muaj ib hnub twg lub ntuj yeej yuav pom koj txoj kev zoo, ces koj yuav tau ib lub neej zoo nrog luag ua nawb. Es yog hnub tom ntej no kuv mus rau koj txiv qab lawm thiab no ces koj ua ib siab nyob es koj ua koj lub neej txim txim txiaj nawb mog, mloog mloog lus nawb mog, luag zej zog thiaj saib taus koj no ces tub ntsuag los yog hais tias tub Nraug Txuj no niam tseem tag lub neej txoj sia ces thaum no kuj cia tub daug txuj ua ntsuag ciaj lawm thiab lauj, ces tsis muaj niam muaj txiv nrog luag ces txawm rais los ua ib tug tub ntsuag lawm xwb. Ces lawv txawm muab nws hu ua Ntsuag Txuj lawm xwb lauj, lawv tsis muab nws hu ua Nraug Txuj no ho lawv muab hu hais tias Tub Ntsuag Txuj no lawm xwb. Ces zej zog ntxub ntxub Tub Ntsuag Txuj lauj, Tub Ntsuag Txuj txom txom nyem ces mus txiav dej txiav taws coj los pauv mov noj, mus xawb nyuag ub nyuag no pem tej kaum dej kaum hav coj los ua noj rau nws lub neej xwb. Ces txawm muaj ib hnub ces Tub Ntsuag Txuj thiaj li mus cuab ntxiab los yog hais tias mus cuab ntses lauj. Thaum no nws thiaj li mus txog ib lub hav zoov loj loj ntsuab xiab nug quaj zom zaws xwb. Me dej mas nrov si laub si lug, yog ib lub, muaj ib lub pas dej ntsuab xiab, muaj ib ceg dej ncau los tshuam rau lub pas dej ntawd ces nws thiaj txawm mus cuab nws cov tawb lauj. Ces thaum no ua ciav thiaj mag tau ib tug vaub kib loj loj daj rhuv txaij nraug zees thiab. Ces nws txawm hais tias, Au, zaum no cuab tau tus vaub kib no lawm ces kuv yuav coj mus ua noj ntshe yuav tso kuv plab kuv tau ib pluag qab noj lauj. Tus vaub kib txawm hais rau nws hais tias, Tub Ntsuag Txuj los yog Nraug Txuj, thov koj txhob muab kuv coj mus ua koj zaub es koj tso kuv mus. Xab txheeb lwm hnub yog hais tias koj xav tau kuv pab no ces koj hu txog kuv vaub kib, kuv yuav txaus siab los pab koj rau txhua txoj kev los kuv yuav los pab koj nawb. Ces Tub Nraug Txuj tseem xav xav, Tub Nraug Txuj txawm cia li muab tus vaub kib no tso mus lawm thiab. Ces txawm muaj ib hnub tom qab Tub Nraug Txuj rov qab mus cuab vaub kib lauj, rov qab mus cuab ntses cuab vaub kib. Ua ciav mag tau ib tug kav me me zoo zoo nkauj. Ces Tub Nraug Txuj txawm xav hais tias, Tsis muaj dab tsi noj, tau ob peb hnub no twb tsis muaj dab tsi noj lawm, ces zaum no cuab tau tus qav no ces coj mus ua noj, tab sis ua cas tseem me ua luaj ces kuv coj mus yug kom loj zog tso kuv mam muab tua noj. Vim hais tias nws me dhau lawm coj mus tua noj los ntshe yuav tsis tau qab lauj no ces Tub Nraug Txuj txawm muab nws nqa los tsev. Thaum no Tub Nraug Txuj coj los txog tsev ces nws txawm muab coj mus kaw rau hauv ib lub me nyuam hub, muab dej teev rau hauv es cia nws nyob rau hauv kom tus qav no loj me ntsis Tub Nraug Txuj mam coj los tua noj. Yog li ntawd mus Tub Nraug Txuj coj los kaw rau hauv ces Tub Nraug Txuj niaj hnub mus ua zog ua dag ua zog lawm lauj, ces cia tus qav no nyob rau hauv tsev. Ua ciav ib hnub tus qav no loj zuj zus tuaj, ib hnub no tus qav no loj zuj zus tuaj lauj, ces thaum no tus qav no loj loj lawm. Ces Tub Nraug Txuj txawm xav hais tias, Au, twb coj los tu ntev lawm thiab ces kav liam txhob muab tua noj lauj, yus twb tsis muaj kwv muaj tij, zej zog los twb tsis nyiam yus thiab. Es cia yus muab nws cia ua kwv ua tij es muaj ib hnub twg yog nws ho mus lawm los cia nws mus nws xwb, yus muab nws tu tu tas no lawm ces yus txhob muab nws tua noj lauj no. Tub Nraug Txuj tseem tsis tua tus qav no noj ces niaj hnub muab tus qav no kaw rau hauv lub hub lauj, ces ua tus qav no nws kuj seej seej lawm thiab. Ces tom qab ntawd Tub Nraug Txuj thiaj li niaj hnub mus ua dag ua zog kom txhawm tau qhov tau mov coj los rau Tub Nraug Txuj noj. Ces ua ciav tus qav no nws tsis yog ib tug qav hos, nws yog ib tug cuam nkauj zoo zoo nkauj. Ces nws txawm yog txiv huab tais qav nyob rau hauv nruab tid tus me ntxhais lauj. Ces nws txawm los nrog Tub Ntsuag nyob, ces nws niaj hnub ua zaub ua mov los tu Tub Ntsuag lub vaj lub tsev du lug cia tos Tub Ntsuag lauj. Ces thaum no Tub Ntsuag mus ua dag ua zog ua cas Tub Ntsuag mus ib hnub los txog ua cas rauv taws rau Tub Ntsuag lub tsev sov so, ua me zaub me mov qab qab tos Tub Ntsuag cheb me vaj me tsev du lug cia tsis pom tus neeg li lauj. Ces Tub Ntsuag tseem xav tias leej twg ne, ua cas ho yuav hlub kuv ua luaj es ho yuav tuaj ua zaub ua mov tuaj tu kuv me qab vaj tsib taug du lug li no ne. Ces tag kis Tub Ntsuag tseem rov qab mus ua zog dua lawm. Ces dhau li ntawd los yeej los ua zaub ua mov ua ntu zus Tub Ntsuag noj ces muaj ib hnub Tub Ntsuag tseem xav hais tias, Au, ces kuv sim li yog hais tias kuv mus ua zog no es kuv sim soj seb tus no yog xwm zeej dab tsi uas yuav los ua zaub ua mov rau kuv noj txhua txhua hnub thiab yuav los tu kuv lub vaj lub tsev du lug li no xwb ne. Ces Tub Ntsuag txawm muaj ib tag kis Tub Ntsuag txawm hais tias, Me qav, koj nyob nawb, kuv yuav mus ua zog dua los rau kom tau mov los rau wb noj. Es koj nyob twj ywm koj saib tsev zoo zoo os, kuv mus ib chim li kuv li los. Ces Tub Ntsuag txawm ev hlo kawm nkaus hlo rab hlau mus lawm lauj. Ces thaum no Tub Ntsuag mus ib pliag zoj xwb ces Tub Ntsuag kuj rov qab los nkaum rau pem qaum tsev. Ces ua ciav Tub Nraug Txuj thiaj li saib hlo hauv tsev ntawm lub hub ua cas tawm plaws ib tug ntxhais zoo zoo nkauj. Hauv peb lub zos no yeej tsis muaj ib tug ntxhais yuav zoo nkauj npaum li tus hluas nkauj no na. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li saib kiag na has ua ciav tus ntxhais no zoo nkauj tag npaum li lauj, ces tub ntsuag thiaj li maj mam nkag mus rau ntawm qhov rooj ces thiaj mus nthe tus me ntxhais no los yog tus hluas nkauj qav no. Ces thaum no tub ntsuag thiaj mus nthe nqho nkauj qav ces nkauj qav ceeb plhaw ces nkauj qav cia li ua tsis tau tus qav lawm lauj, ces nkauj qav cia li los yog ib tug tib neeg lawm xwb. Ces tub ntsuag thiaj hais rau nkauj qav hais tias, koj yog leej twg tus ntxhais ua ciav koj thiaj tuaj nyob hauv kuv lub tsev, koj thiaj los ua zaub ua mov rau kuv noj tau ib lub ntus no lawm thiab, es koj yog leej twg? Ces nkauj qav thiaj teb rau tub ntsuag hais tias, kuv yog ib tug nkauj qav, kuv nyob puag nruab tid xwb. Vim kuv pom koj txom txom nyem es kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tso kuv los pab koj kom koj lub neej zoo ces kuv mam rov qab. Tab sis koj ua li no rau kuv ces zaum no kuv mus tsis tau lawm, kuv mus ua tsis tau qav lawm ces kuv yuav los nrog koj nyob, kuv yuav los yog koj tus poj niam, kuv los hlub koj es yuav los nrog koj nyob, kuv yuav tsis rov qab mus ua qav lawm nawb tub Nraug Txuj. No ces thaum no Nraug Txuj zoo zoo siab lauj, ces Nraug Txuj thiaj hais tias, tus muam nkauj qav, es yog li ntawd koj niam thiab koj txiv nyob rau qhov twg ua ciav koj ho los txog no mas? Nkauj qav thiaj teb rau Nraug Txuj hais tias, Nraug Txuj, muab hais tiag lawm kuv tsis yog neeg yaj ceeb li nej, kuv yog ib tug neeg nyob rau hauv nruab yeeb. Kuv yog ib tug neeg, kuv txiv yog ib tug huab tais qav, kav tswj peb lub vaj loog nyob rau hauv nruab tid xwb. Tiam sis vim koj yog ib tug neeg siab yaj siab zoo, yog ib tug neeg dawb huv es kuv txiv thiaj li tso kuv los nrog koj nyob, kom kuv los saib xyuas koj. Tiam sis zaum no koj los nthe kuv li no ces kuv rov qab mus tsis tau yog qav lawm ces kuv yuav nrog koj nyob nawb. Ces thaum no tub Nraug Txuj thiaj hais rau nkauj qav hais tias, nkauj qav, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv. Kuv yog ib tug tub txom txom nyem luag zej luag zos twb saib tsis taus kuv li, es koj los nrog kuv nyob koj puas yuav nrog kuv tiv tau txoj kev txom nyem? Vim kuv tsis muaj zoo nrog luag noj, tsis muaj tshiab nrog luag hnav li lawm. Nkauj qav thiaj teb rau Nraug Txuj hais tias, txawm lub neej no yuav txom nyem npaum li cas los tsuas yog koj hlub kuv thiab wb sib nkag siab xwb ces kuv yeej txaus siab nrog koj khwv wb lub neej. Kuv mam los nrog koj peem wb lub neej, muaj ib hnub twg wb yeej yuav tsum muaj noj muaj hnav, muaj noj muaj haus ib yam luag zej zog xwb ces luag yeej yuav saib taus koj xwb os Nraug Txuj. Ces thaum no nkawd thiaj txiav txim siab los ua niam txiv los nyob ua ke lauj. Ces muaj ib hnub Nraug Txuj thiaj rov qab mus ua zog lawm, Nraug Txuj cia nws nyob hauv tsev ces Nraug Txuj thiaj hais rau nws hais tias, nkauj qav, koj nyob no ces koj txhob mus cuam zos tom tej nawb, tsam ib pliag luag tej pom koj ces lawv ho hais tias lawv ho saib tsis taus kuv thiab ces lawv ho tuaj coj koj mus lawm es kuv ho tsis tau koj es koj tsis txhob mus tom tej no ces nkauj qav kuj nyob twj ywm thiab. Ces thaum no nkauj qav los yog ib tug ntxhais dog dig lawm xwb, nkauj qav tsis muaj txuj muaj ci li lawm lauj, ces tsuas yog ib tug poj niam dog dig lawm xwb ces Nraug Txuj thiaj li rov qab mus ua zog kom tau mov los rau nkawd ob leeg noj mus khwv rau nkawd lub neej lawm lauj, ces nkauj qav thiaj li nyob. Ces thaum no ces nkauj qav nyob lauj, nkauj qav tsis txim txiaj ces nkauj qav laj laj nyob ces nkauj qav txawm cia li mus ncig ntuj ncig teb. Ces nkauj qav txawm mus pom txiv xeev laus tsa tau ib lub hauv toj rau cov tub cov ntxhais tuaj nqaum paj nqaum nruas zoo zoo saib ces nkauj qav txawm cia li mus saib lauj. Ces thaum no neeg zej zog qaum pes luag pom tau hais tias nkauj qav yog ib tug poj niam uas zoo nkauj thiab yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws uas cov ntxhais nyob hauv lub zos hauv yeej tsis muaj ib tug zoo nkauj li nkauj qav li. Ces lawv tseem cav cav nkauj qav lauj, ces thaum no thiaj li nrov ncha mus txog txiv huab tais Vaj Ntxwv Nyav saum qaum ntuj. Ces txiv huab tais Vaj Ntxwv Nyav no ces muaj xya tus poj niam. Ces txiv huab tais Nyav tseem hais tias, ua cas Nraug Txuj tus poj niam yuav zoo nkauj npaum li cas li, es ua cas neeg zej zog yuav mus cav nroo nreb tuaj ti qaum ntuj no? Yog li ntawd kom kuv tus tub txib nca mus nqis mus soj ntsuam hauv ntiaj teb seb yuav zoo nkauj npaum li cas es thiaj li tsim nyog qhov lawv cav tag npaum no. Ces thiaj li tso txiv huab tais tus tub txib los soj ntsuam txiv Nraug Txuj los yog tias nkauj qav nyob rau ntiaj teb lauj. Ces thaum no txiv huab tais tus tub txib thiaj ya plaws txia kiag ua ib tug me yoov los yog ib tug mos ntsuab ya los tsaws nkaus ntawm nkawd ib tug laj kab. Ces thiaj li los pom hais tias txiv Nraug Txuj tus poj niam los yog nkauj qav no yog ib tug poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces txiv huab tais Nyav tus tub txib thiaj ya plaws rov qaum ntuj lauj, thiaj mus txog qaum ntuj ces thiaj mus hais rau txiv huab tais Nyav hais tias, txiv huab tais Nyav, nyob rau hauv ntiaj teb tub Ntsuag Txuj tus poj niam mas zoo nkauj tiag tiag li, zoo npaum nkaus li ib lub pov haum cuaj cha los yog cuaj ceg xwb, ci hob xwb. Txiv huab tais Nyav thiaj hais rau tus tub txib hais tias, nyob zoo nkauj li kuv tus niam ib niam ob xwb pob. Tus tub txib thiaj rov qab teb rau txiv huab tais Nyav vaj ntxwv kav qaum ntuj hais tias, zoo tshaj koj ob tug niam ntawd os txiv huab tais, koj puas paub hais tias zoo nkauj npaum li cas? Kuv ya plho mus tsaws kiag rau ntawm nws tus laj kab es nws nqa kiag ib daim dej tuaj ntov nraum no xwb. Nws xam maj ci hob rau kuv ua nws, kuv twb luag luag pom nws tsis tseeb. Txiv huab tais Nyav thiaj rov qab hais rau tus tub txib hais tias, nyob zoo li kuv tus niam rau niam xya xwb pob. Tus tub txib thiaj rov qab teb kiag rau txiv huab tais Nyav vaj ntxwv kav hais tias, zoo tshaj koj tus niam rau niam xya thiab, vim txiv nraug ntsuag tus poj niam no mas thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag. Nyob tag nrho rau peb qaum ntuj no kuv yeej tsis pom ib tug poj niam yuav zoo nkauj npaum li txiv nraug txuj tus poj niam no kiag, zoo nkauj tiag tiag. No lauj, ces thaum no txiv huab tais vaj ntxwv kav qaum ntuj huab tais Nyav thiaj li muaj siab lauj, ces ob peb hnub tom qab xwb thiaj tseem tso kiag ob tug tub txib ya plaws rau hauv ntiaj teb. Thiaj txawm los hais rau txiv nraug txuj hais tias, txiv nraug txuj, peb tus huab tais Nyav ua vaj ntxwv kav nyob rau qaum ntuj, nws pom tau hais tias koj tus poj niam yog ib tug poj niam zoo nkauj thiab nws nyiam koj tus poj niam heev, yog li ntawd koj puas yuav kam muab koj tus poj niam mus rau peb tus txiv huab tais Nyav? Yog koj kam muab koj tus poj niam mus rau peb tus txiv huab tais Nyav no ces peb tus txiv huab tais Nyav yuav yuav koj tus poj niam es los nyob hauv ntiaj teb no es yuav tuaj yeem tso koj mus ua vaj ntxwv kav nyob rau teb chaws qaum ntuj es kav nws xya tus poj niam thiab mus tuav nws lub neej nyob rau qaum ntuj. No lauj, ces thaum no ob tug tub txib no los hais no rau uas txiv nraug txuj lauj, ces txiv nraug txuj thiaj li quaj quaj, ces txiv nraug txuj thiaj hais rau Nkauj Qav hais tias, Nkauj Qav, kuv twb hais tias kom koj txim txiaj, koj tsis txim txiaj, zaum no koj tsis mloog kuv lus, txiv huab tais Nyav ua vaj ntxwv kav qaum ntuj luag nyiam raug koj lawm, ces luag tuaj hais txog kuv, luag yog ib tug huab tais ces kuv yuav tau tso koj mus rau luag, es kuv yuav ua cas no? Ces Nkauj Qav thiaj hais rau uas txiv nraug txuj hais tias, txiv nraug txuj, tam sim no nws yog koj lub hwj tsam zoo lawm. Kuv tsuas los pab tau koj txog txij no xwb es koj ua ib siab mog. Koj ua ib siab mus ua txiv huab tais Nyav ua tus vaj ntxwv kav nyob rau qaum ntuj, es cia txiv huab tais ho los ua tub ntsuag es los ua nraug txuj es los yuav kuv. Kuv lub hwj tsam los pab koj ces kuv tsuas los pab tau koj li no xwb es koj ua ib siab mus nawb. Es koj nco ntsoov hais tias kuv yog neeg rua yeeb xwb, kuv tsis tuaj yeem yuav los nrog koj nyob kom muaj tub muaj ki rau koj. Es zaum no yog koj lub hwj tsam los poob rau koj lawm ces koj yuav tau ua raws li huab tais hais nawb mog nraug txuj. Es koj ua ib siab mus rau qaum ntuj, es koj ua ib siab mus kav txiv huab tais xya tus poj niam, mus tuav txiv huab tais yim meem teb cuaj meem av, mus tuav txiv huab tais cuaj txwg tub mab yim txwg tub qhe nyob rau qaum ntuj. Es ntawm kuv no ces koj tsis txhob txhawj txog, es koj ua ib siab mus mog no rau nraug txuj lauj. Ces thaum no nraug txuj thiaj li quaj quaj tag ces nraug txuj thiaj ua ib siab. Ces rau ib ob hnub tom qab xwb txiv huab tais qaum ntuj los yog txiv huab tais Nyav vaj ntxwv kav qaum ntuj thiaj li tso cuaj txwg tub mab yim txwg tub qhe nqis los kwv txiv nraug txuj nce mus qaum ntuj mus tuav nws tus huab tais nyob rau qaum ntuj lauj. Ces thaum no txiv huab tais vaj ntxwv kav qaum ntuj thiaj li tso tub mab tub qhe los kwv txiv nraug txuj mus rau qaum ntuj. Ces thaum no txiv nraug txuj mus txog qaum ntuj ces txiv huab tais vaj ntxwv thiaj li muab txiv nraug txuj tsa los yog nws tus huab tais los nyob nws qhov chaw kav txiv huab tais cov laj mej pej xeem nyob rau qaum ntuj lauj. Ces thaum no txiv huab tais thiaj zoo siab hlo hais tias zaum no kuv txeeb tau nyuag nraug txuj ntawd tus poj niam los yog kuv tus lawm. Ces kuv zoo siab hlo muab kuv tus huab tais los rau nws kav, tsuas yog hais tias kuv tau nws tus poj niam los yog kuv tus poj niam xwb. Ces thaum no txiv huab tais Nyav thiaj tau muab tub tshaj txuj los yog hais tias tub ntsuag txuj no coj los tsa ua ib tug huab tais kav lub vaj loog huab tais nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Ces dhau li ntawd los txiv huab tais thiaj li nqis los ntiaj teb lauj. Ua ciav thaum txiv huab tais nqis los txog ntiaj teb, txiv huab tais thiaj li mus txog ntua ntawm tub ntsuag txuj nkawd lub tsev qhib hlo nkawd lub me qhov rooj tag ua ciav ntsia kiag tim txaj pom me ntxhais nkauj ntxawm los yog huab tais qav tus me ntxhais nkauj qav twb tau tag lub neej txoj sia ntsej muag daj tseem pw xyab luas rau tim lub txaj lawm lauj. Ces zaum no txiv huab tais thiaj li dhia ncaj qha mus huas kiag rau xub ntiag. Ua ciav me meem tes twb tsis ntoj lawm, ntshe tus me ntxhais nkauj qav los yog tus nkauj qav no nws twb mus nws thaum twg lawm lauj. Ces thaum no txiv huab tais mam li pib nyuaj siab, tiam sis vim yog txiv huab tais yog ib tug txiv huab tais, nws hais tau li cas lawm ces nws yuav tsum ua kom tau li ntawd. Ces zaum no txiv huab tais thiaj li tsis tau ua huab tais nyob rau saum qaum ntuj, thiaj li rais los ua ib tug neeg tsis tseem ceeb tsis muaj vaj muaj tsev nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm xwb. Ho tub ntsuag txuj no ces vim nws yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, ib tug neeg dawb huv, ces lub ntuj yeej xaiv los yog yeej tsa nws los ua ib tug txiv huab tais coj lub ntiaj teb no, ces nws thiaj li mus ua txiv huab tais nyob rau saum qaum ntuj lawm. Ces kuv txoj ntawm no kuv tsuas muab coj los tham tso tseg li no xwb, es yog nej ho nyiam kuv piav cov dab neeg zoo li no thiab no los nej kuj kaum like kaum share rau kuv thiab, pab kaum subscribe rau kuv thiab, es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.